Pi akam si klemlo ko jirpo ha? Kejirpo ni thang dak le facility la rong dupong melo. Ke kam le choklem ni ta karbar ma abdelo non ke. Bang hichu detlo mati ko. Bang det hichu te, hichu hichu det nang. Bang det. Lapu pen lo bang hichu pen hichu hichu ke sivat pu. Oh, jirpo ta. Bang ke lapu ho hala ladak nangli sopo Binarson pu bang. La mentun ne pen thengpi pon titi lapen arlong sangti ta pon ret pusi neli bang ke bang rai. Athema arju arju longbomlo seta neliphan phone nang call ke. Lasi neliphan phone phan nang call ke lasi neli sitame laso dak dormaha ekdom siksak chet lasi pene pharo pho throk bak ke nangpipi nangji pusi laso alam si neli lako pen chingki tekangji. Pu jalo he. Oh, nangtum dam ni laso su kaita hem vangve, kaita hem vangve. Sangti chojor ta thek un-edetlo. Arlong chojor ta thek un-edetlo, laso su hem mar vangve tipo. Chini, chinidunde ho. Kali la nangli sopo aphan ta neli klemri pupe he. Paklem, paklem nang. Sitame neliphan sitame phone nang call ra nangve mal ponji pulote. Pharo pho bak, pharo throk bak lapu nangpachekik pangchek, titi nangpo ti. Nelitum ta la pupe pote chomo avelo. Nanglitum ta chonangkokji apot, thengpi ta pon tame, arlong ta pon tame, sitame neliphan ta mentun ne pharo pho, mentun ne lapu suri isi bak nangpi tekang bom te. Pu jalo he. Netum dak tini dukan along si dolo, dak bang, dak chetong na. Dak le, ajat alam ta chingki nang de ha. Bang ta. Ne bilo de ta. Ba, Terang, lo to nangli thik alam ho. Inghong thu loi le ma pi ma ho. Inghong loi le. Ha. Oh, inghong loi le ma kong ni ho. Hoi, hoi, ba sa. Alam ma. Bang, thei ta pu jo. Oh, der chet le. Mo nangtum ta hedi. Pon thubom lang pote nangthan non. Dei. Ya ta phone nang call non. Ajat le klemji. Sita mo nangthan non. Dei ta kong ni banghini ta ho.